Jotono sikoloi blog sa haini hai lamsogo जों tini haini hai joraman phimani bagui जों haini hai asok laifika जों thangnai gospel song rokni blogs jado kolejani blogs rok जों khlailekha tai norokni belai ni positive comment nugui जों haini hai teisa asok laifika tini hingkangke जों haike amo khainai जों saimano tabu bwskango pam sande phai tongo phiaba pam sande rokni rwsamung khub kom जों rwsamung boyo naitu khanga pam sande rwsamung asuk manthaya pam sande rwsamung swnamjaya hinui se mano haini bagui जों thangnai gospel songo khanakha je ani totoini boni mane joto type ni rwsamung bo compose khlaimani tongo hingke haini bagui bwskango pam sande ba pam sande ni bo rwsamung swnamani no जों rwsab tini blog khlailaisiwano hingke o rwsamung no jodi chajak khangkeba swrunglaiui motharao haino rwsablai mano am haita hingke haini bagui जों o blogs no khlailekha norok khanalaijadi tai norok rwsamung rok chajak khangkeba swrunglaiui motharao haino rwsablai mano hingke haini bagui advance no जों o video no khlaichokha pam sande ni no tui hingke जों tai jorano ang log rwliya जों rwsamung tini kaisa no khnanai tai bini aro kwbangma rwsamung tongo जों bwskang rogo jorama khe khlainai podre potom na birthday tade bo tongo kailemani gorok mo tongo hingke जों christmas mo tongo preaching rok mo tongo mothabai mani no tui bo tongo mothabai mani tui bo tongo ka ongsoi thangjak backslide roni bagai bo tongo abo jora phaiman jora o khlaile phisni tabo to bwskango pam sande ba pam sande ni rwsamung to khub kom hingke aboni bagui जों tini tangsan rwsamung khlaileno paithak jora khanalaijari do tai subscribe khlai korok taku khub norok nai tongkhangke subscribe khlai support khlaijari tai tini rwsamung bahai rok ungjakha norok comment bahai ni khlai salai dita do hingke ang rungya phano guitar najawkha rwsamung ekdom katalsi hingke जों advance swrunglai ungmalai mania tabukno जों asok laidrop hingke aboni bagui ani chaya rok tongkha norok nakhalai dita kisa kau sanai belai belai hambai sini sikoloi blogs no tai sini nai tongnai jo to takhobu khorono belai belai khan hambai mariwo hingke ani sini mung teksa ang review ano baksa baksa nin para boro rok ni an sungi tongbaikha para hangka to sini Udaipur kila uttor bormurawo hingke ani motha ni porichoy ang rinai ani mothani porichoy ongkha Simple Believer Eastern Church hathai kusuk mothani ang khoroksa elder jok hambai tabo rwsabnai pam sandina tuyui rwsabnai ani sera dong hangka nakade ani khorang rola hamya ang hepan hai rwsabnai ani rwsabna bageng ke belai sok dong haini bagai ang rwsabna ka sarang ma metang naisa sini Yesus Yesus, haleluya, amin. Metang naisa sini Yesus, keplai ni keplai sini Yesus, raja ni raja sini Yesus, haleluya, amin. Raja ni raja sini Yesus, haleluya, amin.
Hambai. Hingga taku bukuro norok pamsan dinur samung bahayang zaka komen klai sari jadi seng zoraman kangga hai buskang salok asok lai pinai tini to salok butangka norok nukana oklo kembelai ni manak jak ni tongka thampai rok buwar kha geseng tini bagi aseng tongsiwano hai katal blok son nuk lai pinai jotono kaham kurang tonglai jadi jotonon hambai tinin video no paithak jora nai tongmani bagi